بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye rahámot goríyaré añáráre musolman banaiyé, alhamdulillah. Allaye añáráre Islami niyamot diyé de yían bicí boro niyamot. Ó báiyain ól, Islamor niyamot yíanor fuan honó niyamot nái. Allaye honókiyóre suk no de dóile, han no de dóile, rot no de dóile, bol no de dóile, thiañ foicá no de dóile, lekin manúic íbaré Islam niyamot yían diyé dóile kafi, manúic íballa kifaya. Héçe zodi Allah tabaraka wa taalaye añáráre Islam niyamot yían di baade Mokka Córifor mazé táiballa, Mokkar mazé Allar góror jiran boniballa, Allah tabaraka wa taalaye toufik diyé dóile niyamotor uore niyamot. Allah tabaraka wa taalaye mumin banaiyé dóile aró niyamot. Allaye hoódde añáráre Kuran Córifor mazé, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله. Allah tabaraka wa taalaye mumin bonda ólottu kini loi félaiyé. Ki loi félaiyé de? Hóde jano loi félaiyé, malo loi félaiyé. Ki diyaré kinné de Allaye? Jonnot diyaré kinné de. Allaré besi félaiyó né, tuáñr nofs, tuáñr jan, tuáñr mal, Allaye tuáñrttu kini félaiyé, zodi tuñí mumin dóile. Mumin no dóile ká, besa kina tuáñr íba no. Tóile besi félaiyé de manúic íbaye wafes no lo. Allaré besi félaiyé de manúic íbaye nuwazor októt gúm zai táke, en hoi gúm no táke. Nuwazor októr mazé rasta fura boi no táke, kiyólla? Allaré besi félaiyé de hétolla. Allah tabaraka wa taalaye, Allaye kamiyab óiye de banda ólor hotá hoódde, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. Mumin banda ól kamiyab ói giyé goi. Ó Allah, hon mumin banda ól? Foila sifot, namazore hefazot gorí giyé, namaz foribar somot Allaré dhorai fori giyé. Ar ek zagat hoódde Allaye, وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, añí hoódde tuáñr rizikor malik añí. Subhanallah, Allaye hoódde rizikor malik añí. Rizikolla buli nuwaz eri de féla de héndilla manúic no boinno. Rizikolla buli nuwaz cúri de féla, nuwaz eri de féla no. Nuwazor amor nizor iye goró, nuwazor amor fuain suander iye goró, nuwazolla Allattú dua iye goró. Nuwazolla dua gorá ibá bicí boro dua. Hondilla dua? Hozorot Ibrahim Khalilullah alaihis salatu wassalam, tañí Allaré hoódde, رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. Ó Allah, tuñí añáre óite, añár fuain suaindore óite, ya Allah, namazore hefazot goré de maincór bútore bano. Hone dua gorédde? Allar nobi. Añí dua goijjílam né, ó Allah, Añáre fañs wokto nomazor hefazot gore de bonda ólor bútore bano, ya Allah. Allaye no bana de óile tuñí boni no fariba. Hétolla muazzine Allahu akbar, Allahu akbar en hoile fúninne ki hoó, Allahu akbar, Allahu akbar. Lekin zodi muazzine en hoiye de óile ki, hayya alas salah, hayya alal falah, nomazor ikká aiyó, kamiyabir ikká aiyó, en hoile fúninne ttu ken hoór? La hawla wala quwwata illa billah. Kiyólla? Héçe yó ke zeén niki Allahu akbar, Allahu akbar hoiye, héçe yó ke hayya alas salah, hayya alal falah no hoór. Hoódde hokkán faidalla. Ekkán faida de ki hayya alas salah hoódde muazzine, e mosjidot aiyó nomaz foró goi. Tuáñr góror modde manúic mataiyóre tuñí nomaz forabai no fariba. Yá ekkán faida, lekin eçe arekkán boro faida asé. Nomaz foitte diyán cis boro boro lage. Ekkán de ki bol lage, arekkán de ki eradot lage. Hodún maincóttu eradot asé, lekin biyaram, ar théng lari no fare, bol nai. Ar hodún maincóttu bol asé, mosjidor kinare bori, lekin eradot nai. Tóile hétolla hoódde, la hawla wala quwwata illa billah. Eradotor malik ó Allah, bol rot takotor malik ó Allah. Tóile ya Allah, tuñí añáre bol ó do, añáre eradot ó do, nomaz foitte zaibálla. Manúic uggúa eddin ekkán góror mazé sot dedde eçe amud lagaiye. Fuainde cótani gorér, maincé cótani gorér, héçe yó ham gorér de uggúa maincór fiçór mazé aiyóre, amud aiyóre foijjé goi, aijjó noiya lagaiye de amud. Ókku farar mazé manúic íba caittá óigiyoi, dhaktor hánat loi zaiyé, lulú óigiyoi, ar théng lari no fare. Foran no asé, alhamdulillah. Toi lulú óigiyoi de manúic íbare uggúa báiye hoódde, "Ó bái, tuáñre aññí honókkan hídmot gorí fariyum né? Tuáñttu duniyar mazé honó cis tamanna asé né, tuáñttu ekkán ham goríbolla, aññí tuáñre musaada goríbolla ham yían." Ó manúic bái, hoódde, "Tuñí no faribá, tuñí no faribá." Hoódde, "No, hoó sána, aññí faillé ká." Hoódde, "Ó bái, tuñí no faribá. No faribá de yían tuñí bola zuri no goijjó." Toóu bái, báiye hoódde, "Tui añáre hoó sána, aññí aijja faillé ká, aññí musaada gorí faillé ká, tor át théng báñgi giyói, tui lori no farór, tui lulú óigiyos goi, añáttu mone hoódde hídmot goríbolla. Ó bái, añáre hoó sána." Hoódde, "No faríbi, hoóidde no ni." Toóu hoó sána hoór ar hoódde, "Mor hát théng gín ikká lari di faribí né? Uggúa Allalla sóoida zaibálla arzu lagedde. Át théng táite, rot bol táite, rasta fura boi táikkílam, nomás no forílam." Nomásor kimot yá buijjí de, zettó niki át théng tíai giyé. Ya Allah, íte zodi dine din bór hanile, raite rait bór hanile, át théng lari faribó né? Tóile subhanallah, ehón añára át ó lari farir, théng ó lari farir. Rosól yá Allaye bol diyé. Allaye hoódde aró arek zagat, حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Fañs wokto nomás insane Allah tabaraka wa taalar muúntu aiyóre háziri don. Fozoror nomás jomaator sáte foijjé, manúic íba gimti Allar zimmat, honó maincé manúic íbare honó nuksani gorí no faribó. Kiyólla? Manúic íbar zimma Allaye loiyé de hétolla. Zimma Allaye loiyé mane ki? Dóro masalan, misal hoóidde ri, añárar eçe uggúa manúic, manúic íbar kofil amir. Kofil amir íte amiror sóte zindigi bór no deké. Wokile tojdid gorái diyé. Lekin kofil nam ki? Amiror nam. Farar manúic beggúne dhoora né? Hoijja dite beggúne dhoora. Kiyólla hoóde ítar kofil dhañr. Ítar kofil amir. Íte to amiror honódin no deké. Toóu kiyá ítare dhooror? Hoóde hoói no fare, ítar kofil amir. Fozoror nomás jomaator sáte foijjé, ítar kofil honnúa? Allah. Hítare keéngorí tuñí bonnai gorór, hítare keéngorí gibot gorór, hítar lói keéngorí hoziya gorór, hítare keéngorí aziyot dór, manúic íbar zimma hone loiyé? Allah. Ya subhanallah. Hétolla hoódde Allah arek zagat, أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان إن قرآن الفجر كان مشهودا. Fozoror nomaz, hoóde قرآن الفجر, hoóde كان مشهودا. Becá beci firistá ókkol aiyé fozoror nomazot házir óibolla. Ya subhanallah, edún firistá ókkol aiccé, tuñí nái. Tuñí gúm. Mosjidot firistá ókkol házir ó, tuñí hoçé gúm zai roiyó. Ecár nomaz jamator sáte ze foijjé, raitbór manúic íba Allar zimmar mazé, Allar hémayotor mazé. Ecár nomaz jamator sáte foijjé de óile, raitor eddúk fat tahajjud foijjé fán endilla sóab. Fozoror nomaz jamator sáte foijjé de óile, raitor ar eddúk baki asé de yían tahajjud foijjé fán endilla sóab. Fozoror nomaz, ecár nomaz jamator sáte hefazot goillé, raitbór tuñí nomaz foijjé fán endilla sóab. Iín hondilla sóab ókkol añára hárai felar. Morot fuaindóre jamator sáte forer, maiyafuaindólla jamator sáte foron sóiyi wajib no, lekin foóila woktór mazé foron. Maiyafuain hodún dahá za de, Allaye maf gorók, incáallah hár górot no, hókkán górot eri. Dúijja uiththé, fuain modorásattu aibó, fuainde ki háibo? Héen hoi raindá goillé goi. Raindá óite óite 2 baijjé. Toi raindá iín háiya óite óite 3 baijjé. Baade thal mariyaré aram gorí gúm zaiyé, ókkore moór agottú tam faiyé. Tóile yar baade thaniyaré zuhuror nomaz foillé, asaror nomaz foillé, foijjé de inor hotá hoiddé. Tóile foóila woktót nomaz foron, maiyafuaindór uore yó. Bolke hodún góror mazé maiyafuain beci. Dóro, tarár mazé bouain asé, tarár mazé zíain asé, tarár mazé hóori asé. Hítara yó maiyafuaindór bútore jamaat gorí fare, saát de óile ham, tarár uore wajib no, lekin goittó saát de óile fare. Tarár bútore uggúa imam boniyaré tarár nomaz forai fare. Saito saát de óile, lake tarár uore honó wajib no. Lekin foóila woktót nomaz foron, yián tarár uore wajib ói de. Etolla Hozorot Ibnul Qayyim rahimahullah, tañí hoódde, إن لله جنة في الأرض وجنة في السماء. Hoódde Allar dú zobinor mazé ekkán jonnot asé, asmanor mazé ekkán jonnot asé. Ze manúic Allar zobinor jonnotor mazé dahól no, hítare Allaye asmanor jonnotor mazé dahól no gorá. Te zobinor jonnot honnán? Hoódde مساجد بيوت الله. Mosjid ól Allar jonnot ól zobinor mazé. Ze mosjidor mazé dahól óiye, híte biiznillah jonnot dahól ói faribó. Ze niki mosjidor mazé dahól no, híte jonnotor mazé dahól ói no faribó. Asóror nomaz ze niki háñze felaiyé, فقد حبط عمله, din diya zedún ham goijjé, beggún batel ói giyé. Ín Muhammad no, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde. Asóror nomaz ze niki háñze felaiyé, فكأنما وتر أهله وماله. Hoódde tiañ foicá háñze giyé ítar, fuain suain háñze giyé. Hoódde fuain córabi ói giyé, hoódde tiañ foicá hone mariyaré zargói. Kiyólla? Asóror nomaz háñze felaiyé de hétolla. Tóile ó báiyain ól, zodi Allaye munafikor surotor mazé añáráre eén hoódde óile, إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Hátta munafike nomaz foijjó aitó, alci gorí, susti gorí, sóiyi, lekin nomaz foijjó aitó. Munafik hoódde nomaz foittó aitó de. Ehón musolmanor fuain mosjidor kinare dai nomaz no forer de. Tóile añí keéngorí musolmanor fuain? Munafike nomaz foittó de kiyólla? Hoódde añár bafor bonnai no fán, añár farar bonnai no fán, añár báiyaindor bonnai no fán. Lekin aijja añí musolman buli hoóir, musolmanor fuain buli hoóir, lekin toó nomaz no forir. Tóile yián ekkán mosala. Ar ekkán mosala de zeéñtte niki añára bazaror kinare mosjid, bazaror mazé zorurotolla buli, hájotolla buli, ar insanottú aá fore. Hájot ó hondilla hájot? Zoruri hájot. Honó bazaror mazé aile zerfuain lotfa, bazaror mazé aile thaim fas gorí fare, bazaror mazé aile duanottú gorí sur gorí fare. Etolla asé bazarot aá fore de no. Bazaror mazé aile uggúa dua forire, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. E dua forile manúic íbare Allah tabaraka wa taala ye neki de de hodún hoi faronin? ألف ألف, yani 1 miliyon. 1 miliyon tiya tuáñra hodíki dibo hoile kúci no óiba? 1 miliyon neki dibo de Allaye. Bazaror mazé ai bana ek motta foriba de, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ek motta dua íba foille Allah tabaraka wa taala ye tuáñre 1 miliyon, yani añárar hotár mazé 10 lak suwab Allaye tuáñrare dibo. 10 lak neki dibo tuáñre. Aró ki dibo? 10 lak guná maf gorí dibo Allah tabaraka wa taala. Ek motta dua foille endilla suwab. Tóile bazaror mazé aile añára dua íba fori. Bazaror adab hefazot gorí. Bazaror mazé aiyóre koumi conscious yián forai no felai. Ekkán kissá hoi. Malec, kissá gán de asé Yahudi uore óil, lekin ehón musolmanor uore keu idar go hoi no fari. Forda zettí niki nazil óiye coriyotor mazé, age maiyafuaine forda no dito. Ire forda nazil óiye, ire forda diye. Toi Yahudi uggúaye bosta di, zen niki ehón hoor ekkán bicóy héçe mal tal di, bosta di ar Yahudi uggúaye mal bese. Musolmanor zerfua uggúa aiyóre, hé bostar yián dóri aiyóre ki hotá hoi farer né? Kuñri boicce, hoódde, iín ki dór? Biyariye hoódde, tui fólana no? Hoódde, tui zafani ke diyós? Hoódde, mukkán kúli fela, toré aññí ebbe mana di felaiyum. Íbaye hoódde, na, aññí muk ar no deháiyum, añárar córiyotor mazé mana goijjé muk zafa dito hoiyé. Arek zone aiyóre ki goijjé? Maiyafua íbar fisóttu burha fori roiyé de, burhar hoor loiyóre, matá hoor loiyóre, fúk uggúa aníyore, keéngorí diyé, burha loiyóre, matá hoor loiyóre lagai di fúk mari diyé. Maiyafua íbar lói uza hotá hoó de ki, ítara beggún endilla, Yahudi ekzonore ekzone kitta bana diya no fare, héddurot fíçi zagói de. Uze fúk loi aiccé de, ótoba ki goríbo diya, íte hotá hoó hoó mocgul gorér. Añára óile óite fare, cíkai dile damote golot goríyum. Tui hotá hoós na, aññí fúk lagaiyum hoilé, essá bade keén hoó de fusár loiyum. Hín Yahudi bana diya halas, mubarmajin. Fúk loi aiccé, aññí en goijjum, en goijjum, kessú no, eddurot, cakkalin. Mubarmajin. Barnamaj ítarar íba Macintosh, íbar mazé virus tairus kessú nai. Tóile barnamaj alatul. Tóile fúk zettá niki lagai diyé, uitará hono cíkai diya hoiyé, cíkai diya no fare, durot zat zeçai félai. Ó dhar, eto tará kessú no besi, iman hoiyé, zat zeçai di gele tok gori diya iballa. Kene ken bana diya? Tok gori diya, ei motolob kene ye? Matá hoor to matá mazé háda bainna, bainna. Kene ki? Tolottú de asé burha uore mikká uçí giyé. Tóile kessú jisim dahá giyé né? Kessú jisim dahá giyé. Yahudi ókkole fú fú gorí añsí uiththé. Tui añáre muk no dehós, tor théng zai félai ai. Hé cómot musolman ókkolor gairote bordac no gore, teluwar neelai, ek zak Yahudi ókkol, Yahudi farat, teluwar neelai mari Yahudi ítare mari dukku gorí félai fore. Musolman ibá añár dilla añár boin. Bazaror mazé aile añár boin yián báfi nai. Ibá añár hún, añár zoban. Baz kessúye hoó de, añár zoban de hétolla añí cúndor gorí birai de. Hotó dhoilla gorí bira. Kiyólla? Hoó de añár zoban de hétolla. Kessúre hoor di birar, kessúre holom di birar, kessúre fucá di birar, kessúre kath bori di birar, kessúre hotó dhoilla hoór. Tóile kiyólla? Moza yó hoór, fucá yó hoór, hotó dhoilla hoór. Kiyólla edún goródde bái, zedde niki Yahudi ibáre kuf mari mari félaiyé, e musolman itará oinno Yahudi ókkole eri dibo né? Beggúne añí mari, itaré yó cóhid gorí félaiyé. Lekin ite hoói fare, taré maribó de yián no bafe. Kiyólla? Musolmanor izzotolla. Ó bái, ene no aráiyo bazarot. Añárar bútore hodún bái ene bak boni giyé de, ar hodún ciyal boni giyé de óile, ar hodúnottú teluwar boni zagói no foribó né, lillah hók hotá hoibálla boni zagói no foribó né. Beggúne zodi añáre ki bái yián hoódde óile, beggúne zodi are añár gorom no hoódde óile, hodún gorom mazé, hodún maiyafuainde jawalor mazé namor leké de, zerfuainde nam di leké de, zerfuain no hodúnor mazé, dóra mazé uggúar nam Amin. Leikké de ibáye Amina. Ibá Amina noó, íte Amin. Górot báiyainde jawwal sailé beggún seri fuaindor nam. Eçé hodúnor modde icára ar mikká. Mucík adamot de noó, hodún górot goró de hétolla ar hodúne aijja cíki loibó né hoói no fari noó. Añárar fottí gór héndilla de noó. Alhamdulillah. Añárar gór ól izzoti gór ól, hefazoti gór ól. Kessú cis fa zaile dahá diya foribó de kiyólla, aró bála óibolla. Age zeén niki añárar macállah maiyafuain ól, maa bóinain ól izzotor sáte tákkil. Añárar koumi beggúnor izzot óiye de kiyólla, góror mazé, izzotor mazé, honíki át di no fare de hétolla, suk di no fare de hétolla. Lekin añárar gór zodi eri diya óito ká, honó maincólla honó izzot no táito. Edún maincólla izzot óiye de kiyólla, góror izzot loiyaré hotá de hétolla. Tóile ó bái, eén bazaror mazé zorurotolla aá foijjé de óile ailam, ziyán kinibólla así yían kiniyaré zaigói. Bazaror mazé aiyóre cóitani gorón, bazaror mazé aiyóre lombor don, bazaror mazé aiyóre burai hotá ól hoón, bazaror mazé aiyóre ferekbazi gorón, iín de asé córiyoti ham noó. Tóile yar bade añárar moudu óiye tafsir Surat An-Nisar bútore añára hoddúr aiyóre foóñsi gái. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. Islame maiyafuaindóre hondilla izzot diyé só. Maiyafuain hodún jamaator mazé zamai mori zailói maiyafuattú nizor foran furai diyaré di féla foré. Héndilla hodún jamaat. Ar hodún jamaator mazé zamai mori zailói fuaye maáre biya gorí fare. In jahiliyotor zomana. Maáre biya goitté mone no hoilé maáre besi félai fare. Besi félai di mone no hoilé maáre góror mazé hídmot goríbolla gór ni banai rakí fare. Tóile héndilla hodún ki? Ar hodún jamaat, gura zer fua, ziyata aijjó zinda. Hoddí tará dhoóñr óile keén keén goré biccác nái, dofon gorá féle meçi kuriyaré ziyata dofon gorá féle. Hétolla hoódde Allaye, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Zinda dofon gorá félaiye, Allah tabaraka wa taalaye sual goríbo kiyamotor moidanot. Héndilla arek zagat hoódde Allaye, وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به، أيمسكه على هون أم يدسه في التراب، ألا ساء Halas, guccáye nak muk añdár ói zaito, hala ói zaito ekkubare. Ze bocárot di tará ekkubare mari félaito mone hoito, kiyólla? More zerfua óiye de yián ki bocárot dódde náki tecorot de hoito. Tóile endilla hodún guzori giyói de októt Allaye maiyafuaindóre Islamot hondilla izzot diyé, hondilla forda loiyóre, hijab loiyóre, izzot loiyóre táito hoiyé. Te maiyafuaye izzot yián házai féladde óile hondilla ói zaibo falla. Yá yó hoódde Allaye córiyotot. Iín biyá gorí nofaribá, kiyólla? Iín asás de hétolla. Tóile ehón aziya loti, ehón loti fúni, حرمت عليكم أمهاتكم. Insane nizor maáre biyá gorí nofaré. Maar loiyóre hórafi gorí nofaré, goijjé de óile, dóro rastar mazé honó uggwá maincór loiyóre, tuáñr maa hoódde kiyólla, guccá noóiyo. Ziín niki ehón zikir aibó beggúlun. Maa, boin, bazzi, baini, ziín niki ehón sisol aiyér, nofaré, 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 biyá gorí nofaré de iín aiyér, iínor maharam buli hoó. Iín loiyóre hone giyé hórafi goijjé de óile, rastar maincór loi hórafi goijjé de óile ki forók? Rastar honó uggwá maiyafua loi hórafi goijjé de óile, íbar alok hókum, í maharam loiyóre hórafi goijjé de óile alok hókum, jiranor maiyafua loiyóre hórafi goijjé de óile alok hókum. Kiyólla? Rastar honó maiyafuain loiyóre hórafi goijjé de óile, abiya ta de óile, 100 bari maro, 1 bosór sofór goráiye de fara yíanottú. Yían óilde hókum. Te biyá ta de óile dola mariyóre mari félo. Kiyólla beci dhoóñr burai hórafi goijjé de hétolla. Toi ehón jiranor maiyafua loiyóre goijjé de óile ká abiya ta maincé hoódde yián beci dhoóñr kobira guná ólor bútore. وأن تزني بحليلة جار. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, kobira guná ól, Allaye maf gorí no dibo, kiyamotor moidanor mazé hé maincólla Allaye no matibo, héçe bútore uggwá manúic jiranor maiyafua loiyóre hórafi goijjé. Tóile jiranor maiyafua loi hórafi goille ettór musibot ká ói giyói. Ar jiran, añáttu keén gorá foribó? Zamai nái de októt añáttu sómi gorá foribó de. Héçe zudi ere añí age zaidde óile, keén óibo ela? Bas jiran ókkol góror jiran asé. Dóro masalan añára ek talar mazé beggúlun táki niya. Añí baf, honó uggwá manúic dóro na ezzon baf, híbattu sairgwá tinnwá fua asé. E fua ibáre uggwá gurfa diyé, e fua uggwáre gurfa diyé, o fua uggwáre gurfa diyé, o fua uggwáre gurfa diyé. Tará tará jiran ói elai. Bái din baade beggún alok zuda zuda zette niki hár, hítara hítara jiran. Tóile hítara hítara zodi hondilla mocakilot endilla burait hórafit fori giyé de óile keén óibo ela? Tóile age foóilat ki ót aiyé ela, rastar maiyafuar íba fúrai giyói, jiran maiyafuar íba fúrai giyói, tóile ehón ziín niki maharam ókkol asé, háram de héndilla biyá gorí nofaré de ín asé, ín loi goillé keén, direct holla haçi félaibo. Biyá tók, abiya tók. Hatta abiyata óile, dóro nam manúic íba abiyata, nam bafor loi, maar loiyóre hórafi goijjé de óile, zíyor loi hórafi goijjé de óile, bóinor loi hórafi goijjé de óile, bazzíyor loi hórafi goijjé de óile, bainor loi hórafi goijjé de óile, hóorir loi hórafi goijjé de óile, tóile direct haçi félo kiyólla, maharam loi goijjé de hétolla. Ítar fitrot bodoli giyé de hétolla. Tóile ehón biyá gorí hare hare nofaribó ekkán ekkán aiyé ela. حرمت عليكم أمهاتكم. Tuáñrar uore tuáñrar maa ól háram ói giyé. Tóile keén cúndor ze córiyot, maar hók hondilla gorí adai goré. Oinno Kuran nazil óibar age, Islami córiyot ibar age, endilla no tákkil. يا أخي، مفروض يدينا كل شوية في كل محل. انتبهوا له من بدري. حرمت عليكم أمهاتكم. Tóile maa abadi háram. ولو كان, age jahiliyotor zomanat, córiyot sára, millot sára, hoto dhilla ham ói giyé de óile, lekin Islami córiyote kanun banai diyé, maa hoóde íba háram. Toban hádde córiyote baade hodún fitrar mazé yó insane maare biyá goron, yián insanor tobiyote no mane. Lekin toóu Allaye hoóde córiyot kanun. حرمت عليكم أمهاتكم, ma haram. Yáni mar loiyaré añí Allattún mati táki zagi fariyum. Kiyólla? Biya gorón haram de tolla. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم. Tóile héndilla zere fuain ó. Toi uggúa maincór suk hóraf de óile ká? Toban yián muckila. Hodún maincór suk hóraf. Suk hóraf de hondilla hóraf? Beci hóraf. Gaar usá loiyaré de uzu no de héndilla hóraf. Nizor zere fuare beha nozor di saá de óile ká? Nizor zere fua loiyaré hodún maincé hoó de endilla óile ki? Naam, ahyanan ó. Hom óileyo male sai koumor bonnai gorí de no, añárar koum alhamdulillah beci gom. Lakin ó de hodún surot asé keéngorí, zere fua óiye maáre sári di félaiye, furai giyé. Zere fua íbar maáre añtú ar no lager. Eile zere fua íba dhoóñr óiye, tóile ehón bou añtú ar uggúa asé, tóile háte mai íbaye honó ehtimam no gorér, aññí fursot faiyí. Nize añtú maáre diyate mone no honen, e zere fuar de fursot, e zere fua íbaye buzáibo hare, hoibo hare, cekayot dibo hare. Héndilla ahyanan hodún zere fuain zotún dhoóñr dhoóñr sinta ól guzori zagói, hare buzáibo tuwai no fa. Ahyanan zamai ekkul to dufe, górot aile baf arek zai, tóile héçe musibot. Aile góror mazé aile óite fare báiyain beggún biya gorí félaiye, aloge aloge báiyor bou ainok, aú bou zainok, itarar arek guta, amoto zamaire ne zagói héçe arek fiça. Hare buzáitam? Héndilla ói zagói hodún ahyanan. Lakin aññí hoitó saidde hodún ahyanan surot ó. Zodi bafor suk hóraf ói giyé de óile, zere fuar uore zere fuaye forda dibo bafor muúntu. Keéngorí forda dibo? Baf no ni? Naam, baf. Sóiyi fitorot daido baf. Sóiyi fitorot daido bafe bout dhilla ador gorí faribo ziyóre. Lekin suk hóraf ói giyé de óile, fitorot bodoli giyé de óile, zere fuattú forda diya foribo. Kiyólla? Óite fare baf fitorot zette niki hóraf ói giyé, suk zette niki hóraf ói giyé, óite fare de kessú forok gorí no faribo. Hástatan zodi nicá há de óile, hástatan cáraf há de óile, hástatan zodi honó kessú háiyore ar dhilla ói zagói de óile, tóile endilla hodún górot hodún sinta ó lage. Lekin forda dile zodi fiçafiçi maramari beci ói de óile, fitna aró beci ói giyé de óile, tóile zeéngorí fare héngorí fitnattú basi táito saibo. Tokfif gorí ekkán fiça hát dóile, halas, forda no dilam, toóu ekkán bafottú hári hári táibo. Kiyólla? Ahyanan hodún maincór suk hóraf ói zagói. Baf hoóidde kiyólla? Bafottú héndilla suk hóraf gáliban no, lekin báiyaindóttu ó. Hétolla toóu baf hoóidde kiyólla, bái bóli no hoóidde, bái óile ehón hoziya beci ói zaiboi de hétolla. Hoto góror mazé báiye boine fúañti boóiyaré Hindi filim sar masalan, telebizon sar masalan, hoto mockari ól gorí féla, e mockari de asé muúntu foóñsai de. Bái bon noóile masalan, ar hone ki óiye? Góror mazé masalan, bou uggúa ainné ek górot, uggúa fualla, tinnúa sairgúa aró fuain asé, bóuz ók, diyor ók, au ze óibo uggúa na. Tóile inor zoriya beci mockari ólo, beci fitna ólo, forda nái de hétolla. Hodún maincé ar egana buli hoiyaré, ekzone moóre ainné decóttu, wallahi wakiya misal. Ar ekzone báinore ainné, ar ekzone báifutore ainné, ar ekzone báiyore ainné, góror mazé eri diyaré tar hamot giyói. Tóile góror mazé halla eri giyói tare. Har uore biccác gorí eri giyós. Tóile híte góror mazé keén keén gorí félar tui hoi faros né? Wallahi, diyoror zoriya, forda nái de yiánor zoriya, beca beci fitna ólo. Har góror mazé hodún bái edde hoó de, ya akhi, hodún maincé hoó de, añárar nozorot, añárar fikirot ín kessú nái, ín tuáñra ki hoór? Beggún asé tar fikirot. Ki hoór buli hoó de, kiyólla ite hána hóraf ítar gori asé, ín hoó de gom kuwala de. Beggún asé fikirot, lekin mor fikirot ín kessú nái. En hoó de kiyólla hoi faron, ítar hánagan hóraf ói zargói, ítar gúr fou bon ói zargói, ítar rasta tíai zargói, ítattú keén keén mone hoór, sai farer, hotá hoi farer, córiyotor hélaf gorí farer. Allar din boro, beggúnottú nora, añára góror nezamottú nora. Allar din boro, añár age maincé soli aiccé de inottú nora. Allar din hár cizottú nora boro. Tóile Allayo boro, Allar dino boro. Aró motto aiyé. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم. Maye háram, zerfuaine háram. وأخواتكم, boinaine háram. وبنات الأخ, baziyaine, وبنات الأخت, baniyaine, وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم. Maa, dudor maa yó háram. Hoddúrot háram óibo dudor maa? Ek motto dud hábaiyé de eçe háram óibo? Náki tin motto dud hába foribó? Náki fañs motto dud hába foribó? Ho motto dud hábaile híba dudor maa. Ar dudor maa íba hondilla? Hodún ahyanan dóro añí ek górot dud hái. Tóile añí zedde niki dud hái, añí keén? Añí taró fua. Tóile añár báiyain ar hodún asé de ítara tó añár báiyain, ítara yó añár báiyain. Tóile beggún ek gaiththá ói zai fariyum né? Toban honódin ói no faribá héndilla. Yar baade ar hodún báiyain de hoó de, ar hodún maincé hoó de, hoó de masalan añí dud hái de fólana maiyafuattú. Dud hái de ítarar fua dui lombor guát. Añí loi ítarar fua dui lombor guát loi fuañijja. Tóile añí ítarattú dud hái de dui lombor fua ar fuañti. Tóile fua íba ói baade, tarár mazé areggúa óiye, areggúa óiye, baade zar fua uggúa óiye, íba añáttu ehón biya goittó mone hoór. Híba tó añár dudu boin no, híba fariyum né? Añí dud hái de har íba, taró dui lombor fua asé de íbar. Tó íba tó añár baade, duwá baade. Tó dud hái fariyum, íbar biya gorí fariyum né? Keén hoó foribó ítare? Naam, mosala yián ítara arekkánottu ainné diyé hotá. Dóro misalan, uggúa baáror maiyafua, maiyafua íbattú aámmot hoó de uggúa manúic, maammot hoó de uggúa manúic, baáror fuain ítara dunúzone maiyafua íbattú dud hái. Tóile aámmot loi maammot loi keén dudu bái óiye no? Lekin maa íba dud hái de, dud hábai de íba ezzonoró maa no, ezzonoró cúddor maa no. Tóile ehón aámmot loi maammot loi aré fólana maiyafuattú dud háiye, fólana maiyafua íba la aámmotor maa, wala maammotor maa. Tóile aámmot loi maammot loi keén dudu bái óiye no? Aámmotor boin maammote biya goittó saádde farer né? Naam, farer. Kiyólla? Maammotor boine farer kiyólla? Añára dunúzon dudu bái óiyi de. Añár báiyain loi ar ítar loi honó dohól nái. Hítar báiyain loi, tar boinain loi añár honó dohól nái. Ibá baáror surot. Lekin ze maiyafuattú añí dud hái, dui lomboror fua ók, ek lomboror fua ók, sairgúa fañssúa ba tarár mazé zerfua uggúa óiye, zerfua íba añí biya goittó saádde óile, fagaçai suat diya no foribó né? Kiyólla? يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. Añí añár góror mazé dui lombor fua masalan, sairgúa fañssúa baade añár mazé uggúa zerfua óiye, añár boin íba añí biya gorí fariyum né? Híba sairgúa fañssúa baade óile, ebbe doccúa baade ók, añí biya gorí fariyum né? No fariyum. Yá yó dudor maa íba, battó íba, maiyafuattú íba. Añí maiyafua uggúattú dud háiyi, sairgúa fañssúa baade añár mazé zerfua uggúa óiye. Tóile híba añí biya goittó saádde óile, fañs tikka suar uggúa ura ura diya foribó. Ahol ó fan, hodún maincóttu raitor 12 baze ahol aiyé, ar hodún maincóttu fozor sódda no aiyé. Fiça uggúa dile, tói baade ahol aiyé de. Hétolla hodún maincóre fiça goré de. Añí age bicí báfitam, añárar eçe manúic ókkol beggún fiçar nise ká hoitám. Cúndor hotá nái re, beggún fiçar nise ká. Melat giyé bafe fuaré loiyaré, fuaye háner. Bafe kelaiyé der, toó háner. Musombiyé der, toó háner. Maincé hoódde fuaye ziyán saár yían desé na. Bafe hoódde mui musombi asé, musombiyó diyóm. Kelaiyó diyóm. Toó háner ki saádde hoói no farom. Ibá saádde fañs tikka hotá desé gurai keén háne. Diyé gurai, cíde óibi. Hoódde agoló di desé na. Mui age bicí báfito. Age fiça ká de diyar. Ahol óibolla. Cúrut mazé zai ehón, honó uggúa maincóre tui eén goijjós né, nohó, age dháñc dháñc uggúa di, baade sual goille dháñc dháñc tarín dibe, hoó cúru gorí féla. Kaida ibá hontú ainné, cúrutar kaida ibá, ibá sóiyi hoiddé noó, lekin ainné hontú. Hontú ainné hoibar né. Manúic uggúa koboror mazé ehón diyé. Firistaye age sual goitte aibar age eçe ki ói zagói? Kobor siba mari, den átor dhuwa baá áte ai zagói, baá átor dhuwa den áte ai zagói, siba mari de, ókku sibaye, ite halas. Foóila ek mora ar ek mora ói zagói. Mora yar tu húc asé ze mot firistaye hoó de, "من ربك، ما دينك، ومن نبيك؟" Ite ki juab dibo? Iman asé de bóli juab di faijje, iman nai de bóli besara na di, keén ói giyói? Ahwal ar dhilla ói giyói. Híte héddur amá juab di no fare fán ói zagói. Hétolla ó báiyain ól, honó uggwá insane, honó maiyafuattú dud háiye, maiyafua íbar fuain zedún asé, beggún haram tuáñlla. Kiyólla? Tui maiyafua íbattú dud háiye de hétolla. Halas, yián kaida. وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة. Héndilla dudor boin. وأمهات نسائكم. Dudu boin ó biya gorí no fare. Toban maiyafuattú, mattú dud hái dóile to haram de haram. Dóro ma íbattú no, honó uggwá maincé, honó farar honó uggwá maiyafuattú dud hái. Zer fua uggwá endilla dud háiye de, hé bathot. Dóro masalan uggwá maiyafuattú honó giyé aijja dud hái. 1 bosór dud hái. 5 bosór baade ar uggwá zer fua dud hái. Baáror maiyafua yá. Tóile maiyafua zedde niki baáror, tóile alok mosala. Tó mosala de arekkán baki táki zargói honnán. Homot no háile íbare ma thóribo de yián. Baaz ulama ókkole hoó de ekmot no háile dudor ma íba. Hotá íba Hozorot Abdullah ibn Umare hoói giyé, Imam Malike hoói giyé, ar hodún ulama ókkole hoói giyé, ekmot no háiye ne ma ói giyé. Lekin jamahirul ulamaye hoói zadde fañs mot no há foribó. Hozorot Aisha radiyallahu anha, Hozorot Ali ibn Abi Talib, Hozorot Abdullah ibn Masud, boro boro alem ókkol, Imam Ahmad ibn Hanbal, Shafi'i, boro boro alem ókkol, fañs mot no há foribó. Kiyólla? Ek mot no háiye de íba dud no niki, yián hoilé ki juab diyum ela? Ek mot no háiye de íba dud no niki? Ek mot no háiye de íba dud. Lekin hadise hoó de, iínor mazé المصة والمصتان, ek mot no háiye, dui mot no háiye, iíne hókum no ané. Ar uggwá hadis Hozorot Aisha radiyallahu anha tañí hoó de, hoó de, كان فيما أنزل في القرآن, hoó de Kuranor mazé uggwá ayat nazil óiye de, héndilla dudu ma thóri de, عشر رضعات معلومات, 10 mot dud há foitto. فنسخن, ayat íba uçí giyói, ar uggwá ayat nai. بخمس رضعات معلومات, fañs mot háloiyaré ayat foóilar íba uçí giyói, dusárar íba uçí giyói, lekin hókum man baki asé. Fañs mot há foribó hámaha. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoói zadde Hozorot Aishar arek hadisot, "Ya Aisha, fañs mot hái de hoó." Tóile fañs mot háile dudu ma óiye de yala. Ek mot háile no. Ek mot háiye, dui mot háiye, dudu ma no. Hámaha fañs mot há foribó. Wallahu a'lam. Mot de asé yián fosón lage. Kiyólla dolile yián taiyid der, mot yián fosón lage. Fañs mot há foribó. Ar hon woktot? 2 bosóror bútore foribó. Hoçiye 2 bosór, biya gorí baade 2 bosór ne no? Ói baade 2 bosór. Hodún bái endi hon musibotot fori zagói. Ahyanan, hastan, biya tiya gorí baade. Hoó de bou íba tikka ma ói zaibo niki? Bou íba kengori ma óibo? Abadan honodin ma ói no faribo. Foran zaile bou honodin ma ói no fare. Lekin endilla ham no goró. Innama dudor ma thóribo de, zodi 2 bosóror bútore dóile, fua híba óiyaré 2 bosóror bútore fañs mot dud háiye dóile. 2 bosóror uore zaiyóre zodi aré fañs mot ba 10 mot háliyo, 20 mot háliyo, híba ma no thóribo. Halas, kaida no ni yián, 2 bosóror bútore fañs mot há foribó, jamahirul ulama beggúne hoói zar, wallahu a'lam. Mot yián fosón lage, 2 bosóror bútore foribó, ar fañs mot há foribó. Yar baade hoó de Allaye, وأمهات نسائكم. Hoódde tuáñrar bouaindor ma ókkol tuáñralla buli háram. Yáni hóori. Hóori háram de, zi háram loi hóori háram loi ekkán forok asé. Yáni, honó uggwá maincé uggwá maiyafua biya goijjé, maiyafua íbattú zerfuain asé. Yáni diyata maiyafua biya goijjé, zerfuain asé, dhoóñr óiye de héndilla zerfuain asé. Tóile ehón añí maiyafua íba ekká biya goillám, gura zerfua biya goittam, aró gom óito falla, en hoói zodi maáre sári feladdé óile zerfuare biya gorí no fare. Illa zodi maáre zedin niki neká goijjé, zerfuain dekké maa fosón no lage ar, tóile hé durot sári felai dile íba alok mosala. Lakin hóorilla, zodi tuñí honó uggwá zerfua zuijjó de óile, neká diyó, hobul háiyo, taróddu hobul háiye, íba tuáñr bou. Tóile tuáñttú hailla bínna íba no haçe. Hóziya ói giyói, hóziya ói baade sári felaiyó. Tuáñr hóori íba hóori asé né? Naam, hóori asé. Híba tuñí biya gorí faribá né? No faribá biya gorí aré. Tóile dóro arek dhilla gorí ar aiyí. Honó uggwá maincé zerfua uggwá biya goijjé. Zerfua íba zaiyóre ek bosór baade sári felaiyé. Sári zeddin niki felaiyé, tóile zerfua íbar maa zibá niki asé tuáñr hóori. Zerfua zeddin niki sári felaiyé, hóorilla mati faribá né? Hóorire salam di faribá né? Na, mati faribá, salam di faribá. Biya gorí faribá né? No faribá. Hóori íbattú sári felaiyé de bou íbar maattú zodi honó ki nai de óile, hós goráibolla, umra goráibolla, tuñí zaiyóre hós gorái faribá, umra gorái faribá. Mori giyói de óile hobor mazé dóri lamai di faribá. Kiyólla? Tuáñr yián maharamiyot yián báin ó zagói de hétolla. Tuñí maharam, ala tul maharam de hétolla. وأمهات نسائكم. Halas, íba hóori. وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Zeén niki hoilam, uggwá maincé honó uggwá maiyafua biya goijjé, maiyafua íbattú hodún zerfuain asé. Tóile zeénte niki maiyafua biya goijjé, biya gorí baade górot ainné, tóile maiyafua íbar loi aré mille, tóile zerfuain iín tuáñlla buli háram. Háram abadi, ze maiyafua íba sári felailé. Honó uggwá maiyafua biya goijjíl, biya gorí ek bosór zindigi goijjó, híba sári felaiyó, híbattú hodún zerfuain asé, tuñí biya gorí faribá né? Abadan no faribá. Lekin zodi tuñí honó uggwá maiyafua loi aré biya goríballa hotá hoiyó, neká edda goijjó, zedin neká goijjó hédin maiyafua yó deikkó, maiyafuattú zerfuain hodún asé, dhoóñr dhoóñr, híin aró beci cúndor lager, hédin maiyafua íba sári felaiyó. Zerfuain, ze bouwá biya goijjíl, biya tá maiyafua íba hédin sári felaiyó, no milité, nuanité. Sári felaiyó de óile, tóile híba zerfuain biya goittó sódde óile faribá. Kaida hoçé, zodi mille de óile maiyafua, honó maiyafuain loi aré, maiyafuain iínor zerfuain biya gorí no faribá, maiyafuain loi no milo de óile, zerfuain biya goittó sódde óile faribá. Lakin ehón ahwal hodún dahá za de ajib ahwal. Hodún zagat insán uggwáye, yáni ajib insán, yáni Mokka Corifot asé de manúic uggwá, bana uggwá asé de falla manúic. Lekin tuáñí fúinni de beci guccá uiththé de salla hoóidde, ekkán farat, fara tara zikir no gorí, fitna no fán. Zerfuar zamai tákki, zerfuare sári felaiyé, ehón hóorire biya goijjé, hóorittú fuain edde óiye. Kiyólla? Hoóde hon moloi fotowa diye no. Hóori hoóde íba zindigilla tui biya gorí no faribá. Zerfua sári felaiyó, zerfua no sárok, zerfua loi neká dok, tui zindigilla hóori íba tui biya gorí no faribá. Hatta bana neká diyó de óile edda. Neká diyaré bou banaiyóre no edda ano zerfua íba. No mileyó, kessú no goró, neká gán diyó de, hóori íba tuáñlla háram ói giyé. Zindigilla abadal abad haram ói giyói. Tóile héçe keéngori tuñí hóore biya goríyaré fuain suain edde ói zargói? Iín hondilla akeliyat hoi no fari. Hon maincé fotoba diyé añí hoi no fari. Náki ende mon zakka mari de félo de fotoba uggwá faiyum en hoiyaré mottú héndilla mikká lage. Dibo hone fotoba iín, Kuranor hélaf fotoba dibo hone iín? Illa hone ki diyé de óile mui hoi no faro. Fare de hoçé, hóorit fare de no. Maare biya gorí mottol sári felaiyé de óile no milite, toi zer fuaindóre biya gorí fare de. No mile de óile, mille de óile, yá zer fuain biya gorí no fare. Wa rabaib, rabaib mani jam'u rabiba, rabiba mani gura zer fuain ók, ar dhoóñr zer fuain ók, ze maiyafua uggwá biya gorór, maiyafua íbattú hodún fuain asé, zer fuain asé, ze zer fuain gínottú niki baf nái, ehón bafe sári felaiyé, baf mori giyói, ze nobi uggwá, ehón baf nái, tóile maar fua di, hé zer fuain tuñí, héndilla maa tuñí biya goijjó, gura gura fuain asé de, ínoré hoó de rabaib. Wa rabaibukum allati fi hujurikum, tuáñr góror mazé falana ór, min nisaikum allati dakhaltum bihinna. To har fuain, hoó de bouwor fuain, agor zamair, ze bou loi niki tuñí milor, héndilla zer fuain tuñí ar biya gorí no faribá. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Yar baade, wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, yián ekkán faida de. Hoó de tuáñr cúddor fua, cúddor fua loi aré Dhaikka fua loi forok. Dhaikka fua hodún asé, dhaikka fua hodún asé. Kessúye dhaikka diba, mor fua, mor fua dilla. Kessú dhaikka fua, dóro mosolan añí sasa, awa añí mo, tóile añár báire endilla añár fuain buli no hoinne. Añí sasa óile gom sasa, cúddor sasa, deha sasa no. Cúddor sasa óile, añár bái, bái fuaindóre, iín añár fuain no hoinne. Tóile ahyanan kaida mazé yó deha ó. Keén deha ó? Añára eçe dóro masalan, sasato bái, íba bái ói giyói. Tóile añí sasato bái, bái ói giyói de óile, tóile sasato báiyor fuain. Ítalla keén óibo? Sasato báiyor fuain. Bái ubálla ki óibo? Óde sasato bái óibo de. Kiyólla? Hoó de añár sasato bái óile añár bái no ni. Tóile añár fuain óile sasa no ó foitto. Kiyólla añár bái de etolla? Monzur ibá zodi ainní de óile, Hozorot Ali ibne Abi Talib Rosul sallallahu alaihi wasallamor ki? Sasato bái. Lekin Ali biya goijjé de hare? Hozorot Fatimare, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zerfua. Tóile íba Rosul sallallahu alaihi wasallamor zerfua keéngori biya gorí failló? Cúddor bái ziyóti biya gorí no faitto. E cúddor bái no de hétolla biya gorí faijjé diya. Buijjó né? Hétolla hoó de uggwá dhaikka asé fua, ar uggwá dhaikka asé. Tóile dhaikka uwá keén? Híba to hoó de Allah tabaraka wa taala ye, ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Dhaikka fua íba. Hoó de honó uggwá maincé nisbot noidde óile, ar no tobanni jaiz, no fuccún diye fua uggwá, añár nam mazé tuli felon, añár nam di felon fua íbare, yián coriyotor mazé jaiz no. Kiyólla yiánor zoriya masail ól beci ó. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallam Hozorot Zaid ibn Sabit ore, íba añár fua en hoón, Zaid ibn Muhammad buli hoito, Zaid ibn Muhammad buli mochúr dakkíl, e Zaid ore biya goráiye de Rosul sallallahu alaihi wasallam Hozorot Zainab ore. Tóile ehón tará góror mazé kessú gorbor ór. Gorbor ór ar Zaid aái Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu mocuwara saá de, "Ya Rosulallah, añí sári felaiyum né, tuñí keén hoó?" Beci gorbor ór. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, أمسك عليك زوجك واتق الله. Allaré dhoros, tuáñr bou tuñí dóri táko. وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. Dilor mazé ekkán rakí diyó, tuñí maincóre dhoraiyóre. Nobiré hoódde saiyó Allaye. Ya Rasulallah, dilor mazé ekkán tuñí rakí diyó, maincóre dhoror. Maincóre no dhoraiyó, Allaré dhoro. Nobiré hoódde. Dilot rakí diyé de ki? Zaide zodi sári félai de óile, añí biya gorim. Kiyólla? Cúrur di Zaidoré biya gorónor mazé Zainab héddur razi no tákkil. Kiyólla? Zainab óiye de Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúto boin. Cúddor fúto boin. Zainab óiye de Kuraici maiyafua, mochúr nosob wala. Yar baade nobiye biya dite aró hondilla gorí, Zaidottú bou uggúa asé agor. Bou uggúa yó asé, ibá abiyata gura, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyóre Zainabe rod no goré. Tóile ehón biya goijjé, tó Zainabottú tági hondilla, yáni awwalan añár kobila loi tuáñr kobila loiyóre fúañr no. Yáni hodún nozariya ehón maincé hodorilla no goré né. Tóile ehón Zainabe hoódde, añí Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúto boin. Yar baade tuáñttú areggúa bou yó asé, tóile e hotá yiánor zoriya kessú no bointo sar. Tóile yián Zaide hóbor faiyé, ot faiyé, Zaide buijjé, buijjé ar Zaidottú sári felaitó mone hoór. Zainab ehóno kúli no hoór, lekin Zaide buijjé, sári felaiyé. Nobiye hoódde no sáris, dóri ták. Allaye hoódde Kuranor ayator mazé, tuñí maincóre dhoror ká, Allaré dhoro na. Tóile Zaide sári felaiyé. Yián Allar hékmot, Zaide sáron yián. فلما قضى زيد منها وطرا. Zaide zeéñtte niki sári felaiyé, زوجناكها. Añí biya gorai diyí de tuáñre, ya Rasulallah. Ya Allah. Ar hondilla nafsiyat só, dil hondilla kúla só. Nobiye hoódde, Allaye zeéñtte niki biya gorai diyé, hoódde, ya Zaid, agor zamaire hoódde, ya Zaid, zaiyóre Zainabore hoógoi de, háziyare aibólla Allaye biya gorai diyé, Allah zurugói añár hotá hoógoi. Billahi agor zamaire héndilla hoilé, e zomanar mazé súri no maribó. Tuáñr bou Allah sóon hoilé súri maitté no aibó. Ar añí bade manúic no hoódde né no hoibó. Hedún duniyait manúic asé, more ká hoiyós. Tóile yián dil Zaidore hondilla kúla no. Héçe baade arekkán sual asé honnán. Ói félar nobiye edún maincóre no hoiyére Zaidore ká hoiyé? Zaidore hoiyé de, nofs sáf gorí felaibólla zoon no táke man. Dóro zodi Zaidore no hoiyé, Alire hoitó. Zaide hoitó de mone mone óite fare. Kiyólla ar zonore nobittú yumkin agolóti biya goitté mon tákkil fola. Atikká héndilla guware ká, hétolla kamil sáf ói zagói fán. Ze manúic uar, hé manúic ibare hoiyé de, ya Zaid tui zo. Zaidottú dilot kessú zaito no zaito. Tóile nobi ot faito yala. Zeéñtte niki direct kúci gorí giyé, tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam ot faiyé de Zaidor kolob sáf óiye de tamaman etolla. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam Zaidore ektiyar gorí diyé. Tóile ehón Zaid ibar bou nobiye kiyólla biya gorí faijjé, iba dhaikka fua de hétolla, sóiyi fua no de hétolla. Lakin, وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم. Tuáñr futor bou. Tóile tuñí baf bou híballa. Fut mori zailói, bafe biya gorí faribó né bou híbare, hóore biya gorí faribó né? Abadan. Haram, muharram ala tul. Hóor tamaman baf. Allah etolla hoódde, وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. Hoódde duwá boin ekzonor nekár mazé zoma ói no fare. Zendilla niki ekzonor nekár mazé, لا يجمع بين المرأة وخالتها ولا بين المرأة وعمتها. Uggwá maiyafua, ibar cúddor fua biya gorí faribá né, tuñí uggwá bou biya goijjó. Bou híbar fua di, ar uggwá bou biya goitté mone hoódde ibá cúddor fua. Faribá né? No faribá. Fua óliyo no faribá, mui óliyo no faribá. No faronor mana ki? Tuáñttú ibá asé de hétolla. Ibá zodi giyói de óile, iddot fura giyói de óile, tóile tuñí fua biya goitté sóo de óile faribá, Mui biya goittó só tóile faribá. Tóile yá yó hoódde Allaye, "وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف". Ma qad salaf yíanor mazé duwán maáni asé, duwán sóiyi. Ekkán maáni asé dé, hoódde duwá boin ekzonor nekár mazé aái no fare. Illa ma qad salaf, ma salaf maáni, ek maáni, duwán maáni hoiyé dé, ekkán maáni, boin uggúa mori giyói, iddot fúrai giyói, baade arek boin biya goittó saá dé óile fare né? Fare. Ibá ek maáni, yían sóiyi. Arek maáni, córiyot nazil óibar age, age maincé endilla ek górot dui boin biya goittó. Zendilla niki Hozorot Yakub alaihissalame ek górot dui boin biya goijjé. Yusuf alaihissalamor ma ar oinno bái asé dé hítarar ma, dunuwa boin. Héndilla age maincé biya goittó, ek górot duwá zerfua. Tóile ehón ek górot duwá zerfua honíki biya goijjé dé óile, hítattú e górot ek baha fua niki, o górot ek baha fua niki? Ehón Kurane lamiyaré háram gorí félar. Tóile aiyá honnúa sári diyum? Ibá sári dile ibá guccá ói zaibo, ibá sári dile ibá guccá ói zaibo. Tóile gór gán cíçi diye fán no óibo né? Hodún maincóttu górot fuain beci asé, cíçi diye fán ói zaibo felan. Manúic uggúa, ezzon hoódir hon zagar kissá hoói no fari, aññí fúinni dé tálla hoóidde ri. Fuain beci hoóde fuain hoóidde no fare, mane eddin gari zaibar cót fua uggúare sodom mari di. Toi fua uggúare sodom mari diyaré, cúndor gorí ador tador gorí de, thiañ 10 diyaré duñrai di. Aró fua, aró fua óibo uggúa hoiyóre. Fuaye hañdi hañdi aró góror mazé hoói, "Baba, aijja aró sodom maijjé, aró thiañ 10 thiañ di." Mattúr añdi ettór toré iya. Hédin aró hé górot no ba. Góror mazé aiccé, añcá añcér, aijja enguri añcór ká. Hoódde aijja Allaye more dhoóñr musibottú basai ki? Hoódde fua uggúa goru dilla, bañdor dilla, duñri age age mor gari sodom goijjé, 10 thiañ diyaré hári faijjóm dé, elaj gorá no foré, beci lafot asé mui aijja. Toi maye hoódde fua hone ibá né, hoódde hái. Tuáñr fua tuñí no sinor. Tóile fuain cítta cítta dile zargói, ahyanan hodún fuain din nizor fuaindóre no sine. Durot óile alok hotá asé. Durot óile alok hotá asé mani. Hotá seriyot ekkán gór yían no hoó har gór, lekin hotá seriyot, yáni mahkamar ente aibar cómot honókkan gór dóro nai. Ek górot bái dui tala, tin tala, zed no hoó, malmuhim sóda asé, itar mazé sóda óre bái uçí bóri. Tará ente zuga gorí duñri fua uggúa neille, untu gari ekkán aibar cómot mari di. Mar okku mara mazé gura fua okku ar, okku ar mara. Íte sódo sódo saiyóre hoódde kúb gom. Tottú bái nai, tottú baf nai, toré honíkka rakí no fare, kúb gom. Sódo maiyé de moijjada beci gom óiye. Endilla no duras fán. Hotún baade tará mazé ras madar ki? Hoódde tor báiyor sódo mazé mori giyé. Mori giyé de ar mane ki? Yá kúb gom nai ar. Tóile ahyanan dure de dela no sine de re, lekin nizor fua ká no sinor. Nizor fuare sodom mari 10 tiya diyar durai dor. Tóile etolla buli hoóde illa ma qad salaf, diniya mani sóiyi. Ekkán mani ki Kuran nazil óibar age, honó uggwá maincé duwá boin biya goijjé de óile, sári no félaiyo, halas, tái zogói, illa ma qad salaf. Iín age loi ki? Ar honó uggwá maincé age duwá biya goijjíl, tóile ehón toba gorí félo, age goijjíl de, baade fúrai giyói. Lakin arek mani, ibá akrab beci. Honnúa, ek boin mori zaile arek boin biya gorí fare de ibá. وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. Hodún ulama ókkole hoóde, dui boin biya gorón Kuranor mazé ek ayate háram gorí diyé, ar ek ayate hálal gorí diyé. Iín hoçé en hoi maincóre fool gorí féla. Óine ki Kuran dui boinoré ek nekár mazé biya gorón, hoóde ek ayate háram goijjé, ar ek ayate hálal goijjé. Hoçé? Hálal goijjé de no. Lekin hotágan buzón, ibá sual lufzot dila gorí dóri. حرمتهما آية وحللتهما آية. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. Taban ayat ibát hoóde, dui bóin zodi bañdi de óile, bañdi mani e zobanar mazé ehón furai giyói, alhamdulillah, homi giyói. Lekin Kuran nazil ódde zobanar mazé manúic gulam ó tákkil, manúic bañdi ó tákkil. Morot fua óile ibáre gulam buli hoitó, maiyafua óile bañdi hoitó. Iín gulam bañdi keéngorí ói zagói de, lorair mazé asé, lorair mazé dóra háiye masalan. Bazaror mazé honikka faiyé kinné masalan, tóile gulam ói zagói, morot fua óile kini loiyé de, maiyafua ibá bañdi ói zagói. Honó bou uggúa añí moórana diyaré góror mazé ainné de, ibá honó gulam ainné de, no bañdi ainné de, no ibá bou ainné de. Lakin iín gulam kiniyaré ané de, morot fua gulam, maiyafua bañdi. Tóile honó uggúa maincé uggúa maiyafua kinné de óile, ibá ya ki kinné de? Bañdi. Bou no. Héndilla ibar bóinoré yó kinné de óile. Tóile yá dui bóin de óile, keén óibo yala? Hoóde iín nekát no. Iín thiañ kinát. Tóile ikká tóile, وأحل لكم ما وراء ذلكم. Zeéñtte niki nekát no, kinar mazé, tóile halal. Toi neká loiyaré, kina loiyaré ki forók? Neká óiye de tuáñr fúañti zindigi, kina óiye de tuáñr fúañti tákibo de, honó táibo de, Allattún honó biccác nái, tuñí besi félai faro. Ibá óiye de thiañ foicár dilla, honíke tallaja kinné, honíke kartun kinné, ze honíke ze kinibo, kinibo, kinna céc. Yar bade arekkán hotá, والمحصنات من النساء. Muhsan mani biyá de maiyafua. Biyá de maiyafua tuáñralla buliyaré ar zonor bou haram. Ar zonor bou íte no sare, hítar zimmar mazé tuñí héddurot añí bou banai félaiyum en hoódde óile, tui ar zonor bou íba la íte saijje, la híte eri di félaiyé, la híte mori giyói, tará góror bou uggúa tuñí tani aní ibá biyá gorí en hoi faribá niki? No faribá. إلا ما ملكت أيمانكم. ما ملكت أيمانكم mani ki? Ibá uggúa ickal óiye de, ek lorai zibáre niki hoóde Autas, Hunainor lorai bade, Hunainor lorai saraya, yani Rosul sallallahu alaihi wasallame saraya bade uggúa zobordos lorai sollil, Mokka fota ói bade, zibáre niki tarikor mazé hoóde Gazwat Hunain, ibá óiye de hoçé sarayar mazé. Saraya hudud, hudud bade asé de eçé. Tóile ehón lorai ibár mazé bañdi hodún dórat foijjé. Gulam ó hodún dórat foijjé. Tóile sahaba ókkole hoóde, "Ya Rasulallah, ítara ói fare hodúnor bou ain ítara lorair mazé aiccé, hidmotolla aile aiyók, lorai goitto aile aiyók, ehón lorair mazé ítara dórat foijjé. Tóile ítara borator mazé añára faiyí, tóile añára faile ítara añáralla halal óibo né?" Ibá ar zonor bou no ni? Tóile yá keén óibo? Tóile Allaye hoóde, والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. Biyá de maiyafuain, zamai asé de maiyafuain, honó dinolla halal no óibo, illa zodi kinno de óile, lorair mazé dórat foijjé de óile. كتاب الله عليكم, Allar hókum. وأحل لكم ما وراء ذلكم. Ziyán niki dui bóin nekát zoma gorón halal no, kinire zoma gorí fari. أن تبتغوا بأموالكم, thiañ di kinno de óile, محصنين غير مسافحين. Hórafi no thóribo yián, burai no thóribo. Yiánottú ki faida fa zar? Honó uggúa maincé bola zori duwá bóin biyá goijjé de óile, tóile íte zindigi gorédde no, zena gorédde, burai gorédde, hórafi gorédde. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. Taban, hodún ulama ókkole hoóde ayat ibá nikah al mut'a alla. Nikah al mut'a ibá córiyotor mazé jaiz né? Ciya ókkole aijjó de rakí di félaiye, en mozar biya ibá kiyólla eri diyum en hoiyóre. 1 góntalla biya gore, 2 góntalla biya gore, 1 dinolla biya gore, ettefak gore. Tóile burai goijjé de yián burai bulile hoó ki? Hoó de mui thiañ diyóre ettefak goijjóm de. Mottú dor lage de hon, añár bazaror mazé kinare honó ki hotá ín fúnedde óile, hotozon ciya boni zaiyum en hoibó. 1 góntalla, 2 góntalla furai giyé, añára yó ciya no. Ciya, ciya ite alatul beha ciya. Lekin córiyotor mazé yián jaiz no. Age jaiz táikkil né, na foila foila jaiz táikkil? Hétolla hoódde Allaye, فما استمتعتم به منهن. استمتعتم نكاح المتعة, honó uggwáre honó thaimolla biya goijjé dé óile. فآتوهن أجورهن فريضة. Tóile ítarare mohórana do, zeddúr thaimolla óibo, ek macolla ók, ek háftalla ók, ek dinolla ók, thaimma biya, ibá age jaiz táikke. Yar baade Allaye batil gorí félaiye, thaimma biya nái. Biya gorón zindigilla óite fare, ek din baade sári félaibo hoijja óiyare, yián to alok mosala asé. Lekin biya gorí de kiyólla? Zindigilla. Hodin tákiyum, Allah ibáre honikka hoi no fare. To zindigilla biya gorón, thaimma biya dóri ettefak goríyare muddot diya biya, ek macolla, ek háftalla, 10 dinolla, ek bosórolla muddot diya ibá, foóila jaiz táikke. Lekin ehón Rosul sallallahu alaihi wasallame Khaibarolla raim mazé haram gorí di félaiye. Aziya lóti tuáñra gadar gusto no háiba, gadar gusto no háite hoódde hoóñtte hoi faron. Ya Allah. Añára óile mumkin guccá óiyum falla, lekin Rosulullah sahaba ól só. Hozorot Jabire hoódde, añára zor gorai, fara fara gada asé de zor gorai, gusto cúndor gorí haçi haçi kuçi kuçiyare, deccír mazé di, fagaiyare, kúcbu beggúne cúndor gorí boicce, kúcbu hé bari, faikka ói giyói, fargara becco. Nobiye hoódde, Allah tabaraka wa taalaye gadar gusto hon haram gorí félaiye. Faikka cis dali di félaiye. Ya Allah, ke mane de Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahaba óle? Allaye haram gorí di félaiye, dali félaiye. Añára no háiyum. Tóile hédin gadar gusto haram ói giyói, hédin muddot diya gúa neka de kinduo, ibá yó haram ói giyói. Zibá niki muddot diya, hoódde, فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. Muddot diya biyar mazé tóile tuáñrar uore honó guná nái. Hín age haram gorí félaiyóre halas ki aigiyói. Ín jaiz tákkil de oktot guná no accíl de, lekin ehón haram ói giyói. Saiyó, Cíyaye halal goré no hoiyé, tuáñra Cíyar fisali dóriba. La, córiyote haram gorí di félaiyé. Córiyotor mazé age kiyá halal dekkíl? Naam, age córab edde halal dekkíl. Córab háiyore maincé nomaz foitto aitó. Tóile yar baade córiyotor mazé córab haram gorí diyé. Tóile age nomazor mazé hotá hoóde, tuñí hoçé dekkíla, aijja hoçé zaila hotá hoóde, yíano haram gorí diyé. Hodún cis córiyot aste aste aite aite ilar kamil óiye. Tóile kamil óiye de eçé oinno yá cis honíkka dibálla honíkkar bol nái. Oinno age dekkíl bol nái, hoi aní do, yíanolla honíkkarolla ektiyar nái. Halas, ehón córiyot kamil ói giyói, age halal dekkíl, ehón de asé haram. Tóile yar baade hoóde, ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات. Hodún fuaindé to biya goittó mone hoór, hé zomanar hotá. Lekin thiañ nái. Azad maiyafua biya goríbolla thiañ nái. فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. To biya goríbolla thiañ nái de óile, gulam maiyafua uggúa, badi maiyafua uggúa kini óile loó na. Toóu bura dikká no zafan. Toban gulam maiyafua, ó gulam morotfua, ibá azad óile keén óibo? Yíanot bicí macakil asé. Bicí macakil asé mani, morotfua zodi azad ói giyé de óile, beçaó azad ói giyé, dóro beça uggúa, beçi uggúa, dunúzon gulam. Beçaó ekzonor gulam, beçió ar ekzonor gulam. Tará tará biya óiye masalan. Razi óiye malik, dunú malik razi óiye tará biya gorónor mazé. Taib. Zendilla niki wake misal loi Hozorot Belal. Belalor ma Abraha baccár bani. Abraha baccá ye zedde niki Mokka báito aiyér, Baitullah tó Hajar Aswad loito aiyér, bani beci cúndor de awaz dekíl, banir ainné de gana gaibólla. Hétolla Belale awaz mattú miras raiyé de. Banir ainné de giyólla, añí Hajar Aswad loi félai baade, añár bani gana gaibó, maincé nasibó, Mokka walaré añí zolil goijjúm. Toi zeéñtte niki baánire ainné, eçé e hálot ói giyói, baáni dóra háiye, Umayyat ibnu Hálafe baánire dóri rakí di félaiyé. Abrahar. Toi yá baáni ibá tági, Abraha baccár baáni tági ói. Toi Umayyat ibnu Hálaf ottu gulam uggwá tákkil de, íbar nam Rabah, hoóde Hábaci, íba Bilalor baf. Tóile Rabahe hoódde, e maiyafua ibáre tuñí maitte maitte mari félai faribá, tuáñr hotá no manibó. Tuñí dóijjo, tuñí besi félaile faror, lekin añáre biya do na. Hoódde añáttu corot asé ki, fua óibo de íba yó gulam. Toi añí corot yían mani. Tóile fua óibo de íba gulam, corot yían mani, toi Belal fua óiye, tóile hé hísafe gulam óiye. Tóile yían óilde wakiya misal. Héndilla honó góror mazé héndilla óiye de óile, zamai yó gulam, bou yó gulam, zamai azad ói giyé de óile, neká báñgi giyé direct. Bou azad óiye de óile, bouwore ektiyar de. Zendilla niki uggwá manúic íbar nam Mugis, íte ek góror gulam. Ar uggwá manúic, ar uggwá maiyafua íbar nam Barira, Balila no, Barira, íba yó gulam, lekin íba ekkán salak sotor mikká dekí. Tóile íba yó, zibá malik asé maiyafua íbar, malikore hoódde, mottú hodún thiañ loiyaré more azad gorí di félsa na. Te azad gorí dito zeéñtte niki hoiyé, ute hoódde añí thiañ faile azad kiyólla goittám? Dóile añáre thiañ de, añí toré azad gorí di félaiyum. Thiañ diyaré azad gorí dito zeéñtte niki hoiyé, maiyafua íba aiyóre Hozorot Aicár hañsé aiccé. Aicár hañsé aiyóre hoódde, "Ya Aica, more kessú musaada gossá na, mui hoggúa thiañ dile manúic more azad gorí dibo." Te Hozorot Aica radiyallahu anha tañí thiañ di maiyafua íbare azad gorí di félaiyé. Thiañ har thiañ diyé de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor thiañ di, ar Hozorot Aica hontú thiañ nibo. Tóile thiañ di maiyafua íbare azad gorí di félaiyé. Azad gorí diyaré Rosul sallallahu alaihi wasallam maiyafuattú fusár lodde, "Ó maiyafua, tuñí ki agor neká táiba, náki neká yían báñgi félaiba? Tuñí ki ehón azad ói giyói?" Hoódde, "Añí neká báñgi félaiyum." Kiyólla? Hoódde añí gulam tákile añí azadi maiyafua, gulam tákile añáttu fuain óibo de ki óibo? Gulam óibo. Lekin añí neká báñgi félaiyí de óile, añí eggúa azadi manúic biya goillé añáttu fuain óibo de ki óibo? Azadi óibo. Te añár fuainke añí gulam banaitam. Hétolla añí neká yían báñgi félaiyí. Nobiye hoódde báñgi félaile furai giyé. Lekin Mugis íte bouwore forai no fare. Bazaror mazé zaile Barira Mugis fisé fisé aitó de. Kessú no hoóde bana hainto de. Háte dari dari buzile ki? Rosul sallallahu alaihi wasallam ek din deikkér ar fet fujjé. Hoódde, "Ajibtu, añí beci taajjub gorí de. Min hubbi Mugis li Barira." Mugise engorí ador goré Barirare. Barira ye héndilla diyai no fare Mugisore. Firi idda no sa. Toi ek din Barirare mataiyóre hoódde, "Ya Barira, mui ekkán hotá hoilé tuñí maniba né?" Toi maiyafuaye hoódde, "Ya Rasulallah, tuñí ki amor goríba de, náki cúaris goríba de?" Ya Allah, maiyafuaindór ahol, subhanallah. Óite fare añárattú de ahol yían no óibo. "Ya Rasulallah, tuñí ki amor goríba de, náki cúaris goríba de?" Hoódde, "Cúaris goríyum de." Hoódde, "Ya Rasulallah, tuñí amor goríle añí tuáñre firai no diyum. Lekin cúaris goríle añí añár azadi sai." Nobi cúaris kobul no gorédde, maiyafua íba azad óiye de tolla. Te maiyafua íba azad kiyólla óiye de, har thiañ loi? Nobir thiañ loi, Hozorot Aica thiañ hontú anibo? Yáni, billahi, añára óile, añára e zobanat óile keén goríyum bolla? Tora azad de añí goijjí de no hoiyum. Lakin subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallame ektiyar diyé de, halas. Tuñí ziyán ektiyar goijjó tuáñlla yían. Ó fi'lan maiyafua azad ói giyé goi, neká yían de asé báñgi giyé. Tóile gulamor masala zikir goijjé de tolla. Tóile hoódde Allah, "ومن لم يستطع منكم طولا", thiañ nai, fucá nai. "فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات." Uggwá bañdi loi zindigi gor, kiyólla buli aré, duniyair mazé fitna beci, hóraf no asfan. Yáni añárar e zobanar mazé zaiyé de óile, beggún zodi cúndor bot ówa de óile, ekkána niroc asé de rasta fura háiye de. Tóile ek keén gora forer, cúndor gín dam dóri de dhilla mikká faida goijjé, kiyólla, thiañ nai de hom rong wala gín biya goríbolla. Enne óile beggún zodi hóssa gorí dito, thiañ nai de Íte yó cúndor gotá hoitó, úte yó cúndor gotá hoitó, tóile Allar ottu hodún cúndor hom di ítara keén ói zagói foittó, rasta fúra ói zagói foittó. Tóile tuáñr zodi niki cúndor sai biya goríbolla mone hoileyó takot nái, thiañ nái. Ehón zobana dor, fitnar dor. Internet góre góre ói giyé, Facebook góre góre ói giyé, Facebook góre góre ói giyé goi. Subhanallah, Facebook yián nam English ottu aileyó, lekin añárar hotá loi barabor ói giyé. Facebook mani ki? Buk mani buk no ni? Al-hudun al-muawwaj. Buk mani buk, fes, fes diya buk. E Facebook ot beggún fes. Ek eza buk ó de. Zeçé za héçe tuáñre ze kobul goríbo. Tóile subhanallah, cúndor sai biya goitté mone hoileyó, thiañ zodi niki nái, zor zodi niki fitnar dor, ekkana rong hom óileyo iman tákile, din tákile, sotor gorí faro de óile nofsore sotor gorí furai fela. والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف. Honó biya goríbar cót, honó biyar mazé saiyó aññí bou uggúa faiyí, zerfua uggúa faiyí, en hoi biya gorí durot zaiba goi no. بإذن أهلهن, bafor ejazot, wolir ejazot. Hétolla ek góror mazé ek din ekzone farattú honó uggúa tuli loiyaré giyé. Tuli loiyaré giyé, farattú gaib ói giyé. Dui tin din baade musori musori aiyér. Ki? Hoódde aññí biya gorí felaiyí. Biya keéngorí goijjós? Hoódde Hanaf Cai. Hanaf Cai ki? Hoódde Hanafir mazé baf no lage, Cafir mazé gaba no lage. Te Hanafittú baf no lage de yián loi, Cafittú gaba no lage de yián loi, añáre ar fúañti goi biya di furai giyé. Hanaf Cai eddók, Cafi eddók Hanafi. Yáni Hanafir mazé onora guccá no óiyo, yiánor mazé maiyafuaye nizoré nize biya di fare, hátta zodi baf naraz óile dé. Toban yián jomhurul ulamaye hotá yián no lo. Jomhurul ulamaye hotá honnán loiyé dé, maiyafuare zeéñtte niki baf asé, bafottú biya diya foribo. Baf nái, báiyottú biya diya foribo. Woli uggúa lage. Báiyo nái, maiyafua biya de maiyafua, fuain asé, fuaye biya dibo maiyafua íbare. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallam Ummu Salamare biya gorer de somot, Ummu Salamar bafo nái, báiyo nái, Modinar mazé honnó asé, fuaó asé Umar. Toi fuaye maare biya diye. Tóile hétolla óite hoódde Hanaf Cai héndilla no goijjó, فانكحوهن بإذن أهلهن. Zerfuaró ejazot, maaró ejazot, baforó ejazot, báiyaindoró ejazot, izzotor sáte bou banaiyóre ano, tuliyóre de asé loi loi. وآتوهن أجورهن بالمعروف. Toban ehón hoto zone hoto dhilla bóut der, hoto dhilla bóut diyaré, hoto góror mazé hoto dhilla gorí félar. Tóile moórana yó cúndor gorí de félo, yián kiyólla? Yián maiyafuaindor hók de hétolla. Toban maiyafuaindor hók mani, dóro masalan ek zobanar mazé ekzone moórana dóijjil de, 10 bosór, 20 bosór age fissá aiyé na. Tóile bouwor moórana dákile 15,000, mesalan. Te zamaittú ekkán gari lager, e 15 bosór agor hotá hoiddé. Hoto diyan háru diyé, naren hoiye. Diyan háru diyé, tinnan háru diyé, sairgan háru diyé, beggúne mili 5,000 tiya accíl hé zamanat. Tóile ehón bouwe hoódde añár moórana añáre do. Ite 5,000 tiya dile óibo né? 5,000 tiya dile no óibo. Fañssán háru diyé, zeén háru loiye, seén háru diyé. Ehón cúna moónga ói giyói, loiyos ká keén lage saiyara. Tuáñre bou íbaye háru diyé de, cúna diyé, tiya diyé de no. Zeén háru diyé, الذهب بالذهب. Cúna zeén loiyós, héen cúna de. Cúna no dódde óile, ehón cútor mamalat goillós goi yala. Bazi zaibi. Illa zodi bouwe maf gorí diyé de óile, yián alok hotá no, fiçiyaré maf loile no, bola zuri maf loileyo no. Ar hodún hodún, Allah maf gorí no dile, añár góror mazé kiyólla rakiyum, kailla durai di felaiyum, ebbe bouwe hoóde ebbe maf gorí diyum, lekin ebbe maf gorí no de. Yián tagi. Moórana hoóde yián, ó bái, ene ólo murobbi ól, moórana hoóde yián bouwor hók, honó ek dinolla yó sakit no óibo, honó ek dinolla yó maf no óibo, illa zodi bouwe dilottú hális gorí, sáf gorí maf gorí diyé de óile. Maf gorí no de óile, ar hodún bái ende ki goré? Bouwottu tiya loi, zaga ekkán dóijje. Zaga ekkán yián dóriyaré bainné, baní baade fiçiyaré sári di félaiye. Hé moórana yá edde no de. Bout duk gorí beser nadi moórana gín faiyé. Moórana niki beçi íbar, guñça zaga yián íbar, gór yián íbar. Kiyólla íbar tiya loi gór yián loi de hétolla. Tui yá keén óibo? Hoijja aró beci no óibo? Tóile hodúne hoó de, bái, tuñí iín ki hoór? Iín hoónor zoriya añárattú góror mazé yá bicí macákil óibo yá. Macákil óile ók, noóile noók, lekin hók hodún beggúnottú zani za foribó. Hók hodún zanibólla bóliyaré Allah tabaraka wa taala Kuran Córif nazil goijjé dé. Hók hodún zanibólla Rosul sallallahu alaihi wasallamoré de feçáiye dé. وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. Ehón muttakhidati akhdan eggúa biya neillé ehón, ze biyaré hoó de friend girl. English nam loiyaré hoó de friend girl mani añár dustoni. Dustoni ibá gustoni boni zagói fore. Tóile za mone hoó héndilla ói zagói, ibáre héndilla eggúa biya banai félaiye, muttakhidati akhdan. Héndilla nogoijjó, córiyote de asé héndilla ekrar nogoré. فإذا أحصن, hoó de gulam maiyafuain de hórafi goijjé de óile, itaráre فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. Yáni azadi maiyafuaye, abiyata azadi maiyafuaye hórafi goille 100 bari mara fore, gulam maiyafuaye, bañdi maiyafuaye hórafi goille 50 bari maro. Kiyólla? Ek dok de hétolla. Ek mottá goijjé 50 bari maro, ar ek mottá goijjé 50 bari maro, ar ek mottá goijjé 50 bari maro, ar ek mottá goijjé ek tiya dile besi gelo. Hádisor mazé Muslim Córifor hádis. فإذا أحصن, essa zagottú muhsanat loi di mane biyata. Tóile bañdi maiyafua ibá uhsinna hoó de biya goijjé de né hoó de no. Ibá touba goijjé de óile, au Islam ainné de óile. فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. Sobor gorí faro de óile morot fuaindólla bála, lekin ze niki suk berar rasta fura, ze niki dhorar, híte zendilla óuk, zoldi gorí biya gorí felo, kiyólla? Iman basibálla. Eddurar mazé doros diya garai, aiyédde haftar mazé Allaye toufik dile, ziyán niki Tola Sabbar mazé mosjide Nur asé, jumar mosjid asé, yíanor mazé incállah aijja tiyai de entú takmil óibo cónibare. طيب، خلينا نخلص هذا. Hoó de imamor fisali tamaman tákon. Honó hádis asé né imamor fisóttu nomás foron? Tóile imamor fisóttu nomás foille hoó de hodún ahyanan muazzin aiyóre zaga no fa, muazzinor hamot foille ar mikká zaga fore. Eçé zahmo ói zagói de. Zaga yíanor hók asolor mazé muazzinor. Eçé ar zone bola zuri aiyón, bála no. Lekin imamor fise faida asé né? Taban, foila hátar, dusara hátar, iínolla fozilot asé. Imamor den dhákottu asé de, den dhákor, ban dhákottu nora bála fozilot asé. Tóile imamor fise, imamor kinare zedún niki asé, cúkkubare hásatan zeto imamor kinare ói fare, eto fozilot, eto bála. Hásatan cúkkurbare. Tóile óite fare honó uggwá báiye endilla faida óibo, tóile zama gore. Lekin zama endilla gore no goijjé, muazzinore to aái no fare fán. To muazzine hamot foiyaré, ya mui hoçé zaitum en hoilé ken goribo, mogor ahún de ya mui hoçé zaitum. Mor zaga hoçé en hoilé ken óibo ela. Tóile hodún jawaiz asé bái, ende hodún jawaiz toiyari goijjé. Incállah, onora no zaibo, jawaiz, suhubat in loiba de. Ragam ar uggwá no de honik, fenor ragam hagge. سبحانك اللهم وبحمدك. Wallah, fiça hái, emne honikar lobar ikhtiyar gore na. Murobbi sáb hono golo na. Ha? أيوة، وزي ما في مشكلة. والله لو أخلي الاختيار واحد صغير، أديه أحسن. Hono uggwá manúic dóro na, murobbi uggwá córik goró na. هذا أفضل. والله هذا أفضل. واحد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. إيش بك شليت؟ إيش بك شليت؟ لسه الحفل ما خلص. ما خلصنا، إيش بك؟